Buenas noches, mi nombre es Gonzalo Irala Castillo. En esta oportunidad vamos a recapitular un poco y vamos a culminar con lo que es la parte de semiología cardiovascular. Y bueno, soy estudiante de quinto año de medicina y de la Universidad Perón de Ciencias Aplicadas. Ya, como ya hemos visto anteriormente, todo lo que es o todo lo que abarca la examinación cardiovascular, al menos en lo que es el examen físico, va desde lo que es la inspección, la palpación, la percusión, que ya fueron puntos que se vieron en videos pasados. Ahora vamos a culminar con unas generalidades muy importantes de lo que es la auscultación, una parte muy fundamental del examen físico cardiovascular. Como se vio anteriormente, y recapitulando un poco, el inicio de la exploración cardiovascular de por sí no empieza en la inspección, en la palpación, ¿no? Sino empieza desde antes, desde que vemos al paciente que ingresa y desde que se le toma lo que son las funciones vitales. A ver, te voy a dar mi puntero. Ya después. Posteriormente a tomar las funciones vitales, bueno, lo colocamos en una posición en la cual favorezca la examinación correcta del paciente. En este caso, como ya vimos antes, es favorable que el paciente se encuentre en decúbito supino con la camilla reclinada en un ángulo de 30 grados aproximadamente, ¿no? Y que la parte superior del cuerpo y la cabecera estén en esta posición. Una vez ya colocado al paciente, procedemos a hacer lo que es la inspección, la palpación, la percusión, y ahora lo que vamos a ver es la auscultación. Bueno, en primer lugar, para poder favorecer la ocultación, debemos, como en un capítulo anterior ya vimos, identificar lo que es el ruido uno y el ruido 2, los dos ruidos cardíacos, ¿no? Como vimos anteriormente, se requiere colocar la mano izquierda del examinador en la carótida derecha del paciente, y en esta oportunidad, en esta imagen, bueno, se ve la mano del examinador, pero en esta mano tiene que estar el estetoscopio, ¿no? Para poder, se podría decir, auscultar toda la zona precordial del paciente y poder alternar el R1 con el pulso carotidio y el R2, ¿no? Del mismo modo, se oculta el R1, se debe sentir el pulso carotidio y se debe auscultar el R2. Esta técnica y bueno, la identificación de por sí se hace mucho más fácil con la práctica y bueno, independientemente de la dirección en la cual llevemos el estetoscopio, porque no se sigue siempre un mismo patrón, ¿no? Por ejemplo, no se va desde el esternón hasta el ápex, a veces se va desde el ápex hacia el esternón. Entonces, independientemente de la dirección en la cual el examinador mueve el estetoscopio, lo ideal es que se continúe con los dedos índice y dedo de la mano izquierda sobre la carótida, y así lo importante es reconocer este patrón, ¿no? Ahora, hablando de lo que es la ocultación de por sí, la definición de ocultación es la percepción del sonido de forma directa o indirecta mediante un estetoscopio o un fonendoscopio de una área específica, ¿no? Para valorar los sonidos orgánicos normales o patológicos. En esta oportunidad es a nivel cardiovascular, porque, por ejemplo, se puede ocultar también el abdomen. Para el Colegio Americano de Cardiología y para la Sociedad Americana de Corazón, la ocultación la definen como el método más utilizado para la detección de valvulopatías. Y es que condiciones como lo son los soplos y el lugar donde los encontremos y hasta dónde se podría decir estos puedan eh, o sea, maximizarse o percibirse en lugares lejanos a los cuales normalmente se deberían ocultar, podrían guiarnos hacia una patología específica. Ahora, la ocultación, como dije, se hace a nivel de lo que es la zona precordial, ¿no? Específicamente la zona que está redondeando en esta imagen el tórax del paciente. Y es que acá, perdónenme el error de tipeo, pero bueno, se toma mucho el término foco auscultatorio, ¿no? Sin embargo, esto con el tiempo ha quedado desacreditado, ya que varios soplos de por sí que quizás se puede percibir en el foco aórtico, foco pulmonar, suelen dispersarse, no suelen percibirse en otras zonas que no son exclusivas de lo que abarca quizás la zona del foco aórtico, foco pulmonar. Entonces, más peso hoy en día ha tomado lo que es la localización del sonido que se está ocultando, ¿no? Ya no se usa mucho, bueno, no se prefiere utilizar tanto al pie de la letra el término foco ocultatorio, ¿no? Justamente por esto que digo, que algunos soplos pueden resultar mucho más fuertes en otras regiones y estos focos no siempre sirven en pacientes con condiciones como pueden ser cardiomegalia, alguna anomalía de grandes vasos, quizás un aneurisma y hasta una dextrocardia, ¿no? Ahí ya el concepto de foco ocultatorio cambia un poco, porque no es lo normal. Entonces, por eso mismo se prefiere describir específicamente la localización de dónde se está ocultando, ¿no? Muchos toman como referencia los espacios intercostales, ¿no?
y los bordes externales y del mismo modo el ápex. Ahora, para iniciar la evaluación es importante que la sala esté silenciosa, ¿no? Para favorecer así la examinación por parte, bueno, del examinador, valga la redundancia, ya que se debe ser muy sutil para poder escuchar soplos, ya que esto también se mejora con la práctica. Hay soplos que pueden pasar desapercibidos si es que el ambiente no es propicio para poder ocultar. Entonces es fundamental que la sala sea silenciosa y el paciente esté calmado. Ahora, generalmente se suele utilizar el diafragma del estetoscopio para poder ocultar cada, cada zona anatómica, o bueno, cada zona donde se irradia uno de estos focos, ¿no? Y finalmente, va lo que es la dirección de la ocultación, que como dije, no se sigue un patrón específico, pero acá se describen dos, del ápex hacia la base o de la base hacia el ápex, como se puede ver en la imagen de aquí. Lo ideal, o lo que bueno, muchos hacen, es que se inicia ocultando desde la punta y se va hacia el borde external izquierdo, ¿no? Se suba hasta el segundo espacio intercostal y luego después cruza el esternón hacia el segundo espacio intercostal derecho. Del mismo modo, en viceversa, se puede iniciar en el segundo espacio intercostal derecho, luego se va cerca al esternón, se desplaza hacia el borde external izquierdo y luego se recorre cada espacio intercostal hasta el quinto. O sea, se puede decir que se puede ir desde el ápex hacia el borde external derecho o el borde external derecho hacia el ápex, ¿no? Utilizando los puntos de referencia como, bueno, son el foco aórtico, el foco pulmonar, el foco tricuspidio, el foco mitral. Algunos escriben también un foco accesorio, más o menos este nivel de acá. Y una característica importante que es normal es un hallazgo normal en la ocultación, es que el R2 suele predominar mucho más en la base cardíaca que el R1. Y a nivel del ápex, esto se invierte, ¿no? Es mucho más predominante el R1 que el R2. Ahora, es importante alternar el pulso carotidio con los latidos cardíacos, ¿no? Y así poder ir comparando siempre la intensidad de uno u otro. Conforme vaya desplazándose el estetoscopio a través de todos los focos ocultatorios que ya hemos señalado en esta imagen. Ahora, cabe recalcar que puede existir cierto grado de desdoblamiento en la base del R2 con la respiración, que suele ser netamente fisiológico, ¿no? Ya más adelante se pueden ver soplos que ya lo identifica un especialista, bueno, desdoblamientos, los cuales sí al oído pueden determinarse que son patológicos. Ahora, lo que es fundamental aquí es reconocer R1 y R2, ¿no? Que bueno, el espacio que hay entre R1 y R2 es lo que conocemos como sístole, y el espacio que hay entre el R2 y el R1 próximo es lo que conocemos como diástole, ¿no? Entonces, sonidos adicionales que existan entre R1 y R2 o entre R2 y R1 deben describirse en el reporte que se hace, ¿no? Como puede ser un R3, un R4 y también la presencia de soplos por alguna valvulopatía o alguna enfermedad de fondo. Ahora, aquí en esta imagen podemos ver se podría decir, la extensión que tiene cada foco ocultatorio. Y algo muy importante es que, al menos en la exploración inicial, se debe utilizar el diafragma del estetoscopio, como podemos ver en esta imagen de acá. El diafragma del estetoscopio permite captar mucho mejor el tono relativamente alto del primer y del segundo ruido. También algunos soplos de insuficiencia aórtica y mitral y los roces pericárdicos. Ahora, es primordial iniciar ocultando el precordio con el diafragma y presionarlo con firmeza sobre el tórax para así poder tener una mejor captación del sonido. Ahora, tanto el diafragma como la campana difieren mucho en lo que es su uso. ¿Por qué? Porque cuando utilizamos el diafragma se recomienda mucho mantenerlo presionado para poder captar mejor el sonido, cosa que con la campana no sucede así. La campana es mucho más sensible a los tonos bajos, ¿no? En este caso de los ruidos tercero y cuarto, si es que están presentes, y al soplo de la estenosis mitral. Entonces, lo que se sugiere cuando se utiliza la campana es aplicar la misma suavemente, solo con una presión que sea suficiente para que el espacio que hay aquí genere cierto sello hermético, ¿no? De aire a su alrededor, ya que si se aprieta fuerte la campana, termina sirviendo como si fuera un diafragma. Entonces no se utiliza como debería ser utilizada, no permite captar muy bien los ruidos adicionales que puede tener el paciente presente. Ahora, cuando se utiliza la campana de por sí, sugiere que se aplique y se desplace medialmente por el borde estelar inferior, ya que, bueno, con esto se van a poder captar mucho mejor quizás algún soplo de una valvulopatía específico
Y también se sugiere mantener una presión suave. Sin embargo, esta presión no es directamente con el estetoscopio, ¿no? Sino se recomienda apoyar la eminencia tenar en el tórax como una palanca y así poder mantener fijo a la campana, ¿no? Y evitando que ésta se podría decir, se apriete sobre la pared torácica e interfiera en la percepción del sonido. Ahora, estas son dos maniobras muy importantes que se suelen hacer, aparte de, bueno, que el paciente esté echado en 30 grados en la camilla, ¿no? Ya que en la primera, que es la posición de cúbito lateral izquierdo, esta posición favorece que el ventrículo esté mucho más cerca de la pared torácica. Entonces, cuando está así, está la campana, poder buscar un R3 o un R4 y quizás algún soplo de estenosis mitral, ya que se puede ir acercando mucho más el ventrículo a la pared torácica, se puede favorecer la percepción del sonido del mismo. Ahora, otra maniobra especial importante es que el paciente se encuentre sentado y un poco inclinado hacia adelante. Se le pide al paciente aquí que expire profundo y que posteriormente a que bote todo el aire deje de respirar por unos segundos. Y aquí se aplique el diafragma del estetoscopio. ¿Para qué? Para que se pueda, se podría decir, acentuar muchos más sonidos, específicamente si estamos buscando un soplo aórtico. Entonces se aplica el diafragma a nivel del borde estelar izquierdo y a nivel del ápex para poder buscar esta condición. Ahora, en este cuadro podemos encontrar, como ya dije, los ruidos auscultatorios, ¿no? Y se podría decir lo que debemos buscar cuando los percibimos a la auscultación. El R1 de por sí, lo que tenemos que hacer, como dice el cuadro, es, bueno, observar su intensidad y su aparente desdoblamiento, ¿no? Puede existir cierto grado de desdoblamiento normal y este suele detectarse en el borde external inferior izquierdo. Y con el R2 también se sugiere observar su intensidad. Hay otras características que también pide que sean descritas, como lo es un R2 desdoblado, ruidos sistólicos o diastólicos adicionales o algunos soplos sistólicos y diastólicos. El reconocimiento correcto de los soplos puede ser un reto, ¿no? Ya que se sugiere que en un montón de prácticas se puede llegar a reconocer se podría decir a simple oído. Ahora, para esto se recomienda atención total y concentración. Cuando hablamos de un R2 desdoblado, se sugiere aplicar el estetoscopio a nivel del segundo y tercer espacio intercostal izquierdo, ¿no? Con el paciente calmado, que expire profundamente y evaluar a la ocultación si es que este R2 se desdobla, ¿no? Y si se desdobla, se sugiere evaluar la amplitud del desdoblamiento, que generalmente es muy pequeña, su cronología, que generalmente suele ser al final de la inspiración, y también su intensidad, tanto de los componentes aórticos como pulmonares, ¿no? Lo normal es que el componente aórtico sea mucho más fuerte que el pulmonar. Ahora, hablando de ruidos sistólicos y diastólicos adicionales, se pueden encontrar a la ocultación ruidos de eyección, algunos clics, el R3 y el R4, que cabe recalcar que en algunos deportistas suele ser su hallazgo normal. Y también se puede encontrar algún chasquido de apertura, ¿no? Del mismo modo, si es que se encuentran estos sonidos, se recomienda evaluar, o bueno, describir su localización, su cronología, la intensidad de ruido y el tono del mismo, ¿no? Del mismo modo, si es que la respiración tiene algún efecto sobre los ruidos encontrados. Y finalmente, hablando de los soplos sistólicos y diastólicos, aplica lo mismo que para los ruidos. Evaluar lo que es su localización, su cronología, su intensidad y su tono, que posteriormente lo voy a mencionar. Ya. Hablando específicamente de lo que son algunas condiciones patológicas, voy a hablar de lo que son los soplos. Bueno, como ya vimos en videos anteriores, el soplo es la percepción de un flujo turbulento, ¿no? Que se genera justamente, hablando de valvulopatías, por alguna obstrucción, como lo son las estenosis, o por alguna regurgitación, como lo son las insuficiencias, ¿no? En este cuadro, o bueno, esta imagen puede describir mucho, mucho mejor lo que es un flujo turbulento, y es toda esta alteración del flujo lo que va a generar el soplo y lo que finalmente se va a percibir con el estetoscopio. Ahora, sucede lo mismo con una obstrucción y con una regurgitación, ¿no? En ambos lados hay flujo turbulento. Y este cuadro facilita mucho más, se podría decir, la sospecha de cuál puede ser la válvula comprometida. Simplemente determinando si es que el soplo es en sístole o en diástole, ¿no? Si es que es un soplo sistólico o si es un soplo diastólico. Algo muy importante es que los soplos diastólicos siempre son patológicos. Sin embargo, los soplos sistólicos también pueden ser patológicos
Y al mismo modo pueden ser fisiológicos, ¿ya? Estos generalmente pueden encontrarse en situaciones de hiperactividad del sistema simpático. Pero lo importante aquí es que los diastólicos siempre van a ser patológicos. Los sistólicos también pueden serlo, pero también puede estar en una persona normal. Ahora, hablando específicamente de lo que son los soplos, cuando se encuentra uno el examen físico, lo que tenemos que hacer es lo siguiente. Evaluar su localización, dónde se encuentran, ¿no? En qué foco o cercano a qué estructura es que encontramos el soplo. Evaluar su intensidad y en qué zona su intensidad es máxima. Describir si es en la base del corazón, en algún borde external o si es en el mismo ápex. Del mismo modo, hacia dónde se irradia o hasta dónde se puede percibir. Y también se evalúa su tono. Si es que se debe hacer alguna maniobra especial necesaria, como lo es al paciente en decúbito lateral izquierdo, o sentado inclinado hacia adelante se aplica si es que el evaluador considera necesario para una mejor percepción del soplo. Una vez que se identifica que existe un soplo, se determina si es sistólico o si es diastólico. Y luego lo vamos a ver en esta imagen, cómo reconocer si es sistólico o diastólico y en qué, se podría decir, en qué tiempo de la sístole se encuentra. Ahora, posteriormente a que se identifica si es sistólico o diastólico, se clasifica al soplo por su cronología, que es el momento de la sístole o el momento de la diástole donde se encuentra, lo cual lo voy a escribir ahora. El soplo mesosistólico es un soplo que ocurre después de que se percibe el R1, o sea, no empieza con el inicio de R1, sino hay una laguna de tiempo entre R1 y el inicio del soplo, y hay una laguna de tiempo cuando acaba el soplo y cuando va a empezar R2. Entonces, el soplo mesosistólico es un soplo que empieza después de R1 y acaba antes de R2. Como dije, existen lagunas entre el soplo y los R, ¿no? Ese es un soplo mesosistólico. Ahora, un soplo holosistólico es un soplo que dura desde R1 hasta R2. Se podría decir, no hay lagunas en este espacio, ¿no? Ah, me faltó mencionar que en estas lagunas de tiempo, o sea, de vacío, que no se percibe nada, si es que se encuentra algún ruido adicional, se debe describir también. Un soplo holosistólico es un soplo que dura toda la sístole. Y un soplo mesosistólico es un soplo que dura al final de la sístole, ¿no? Que empieza más o menos en el mesosistólico, o sea, al medio, y termina con R2, ¿no? Muchos sugieren que, o bueno, asocian mucho el soplo telesistólico con el soplo de prolapso de válvula mitral. Ahora, hablando de los soplos diastólicos, puede ser proto, meso o tele. Sigue más o menos la misma lógica del meso-holo. Y perdón, aquí hay un error. Este es telesistólico, no es meso, es telesistólico. Ya. Ahora, con el soplo protodiastólico, generalmente inicia inmediatamente después de R2, como podemos ver en esta imagen, y termina antes de que empiece R1. Acá sí hay una laguna también de tiempo, y si es que se encuentra algún sonido adicional, se debe describir. El soplo mesodiastólico inicia poco después de R2, como podemos ver aquí, y acaba antes de que empiece el siguiente ruido cardíaco número 1. Y finalmente el soplo telediastólico comienza en telediástole más o menos al medio y continúa hasta R1. Esta es la clasificación del soplo mediante cronología. Ahora la vamos a clasificar mediante su forma. Antes de hablar de la forma del soplo, cabe recalcar que existe otro tipo de soplo que abarca tanto la sístole como la diástole, que es el soplo continuo. Y se refiere a continuo porque justamente va de sístole a diástole, ¿no? Como podemos ver aquí. Ahora, hablando de lo que es la clasificación por la forma, el soplo puede ser crescendo, decrescendo o romboidal o en meseta. Crescendo es un soplo que va aumentando de intensidad progresivamente, creciendo, ¿no? Decreciendo o decreyendo es un soplo que va decreciendo con intensidad, va su intensidad progresivamente disminuyendo. La misma lógica aplica con creciendo, decreciendo, ¿no? Aumenta en un inicio y finalmente termina descendiendo, lo que genera la forma del rombo, como podemos ver aquí. Y un soplo en meseta generalmente es un soplo constante, ¿no? Que no aumenta ni baja de intensidad, sino mantiene una intensidad, se podría decir, establecida, una intensidad firme, como lo podemos ver aquí. Ahora, miento, forma. Ahora, hablando
de clasificar por intensidad al soplo, viene lo que es lo siguiente. Se clasifica intensidad por grados, ¿no? Como podemos ver en esta tabla, este, existe el soplo de grado 1, grado 2, grado 3, así hasta el 6. Y cuando se describe en la historia clínica, se suele reportar como fracciones, ¿no? Soplo 1 de 6, 2 de 6, 3 de 6, así. Ahora, un soplo de grado 1 es un soplo muy débil, que solo se oculta después de sintonizarlo, ¿no? No siempre se escucha en todas las posiciones. El soplo de grado 2 es un soplo bajo, pero se escucha inmediatamente después de colocar el estetoscopio en el tórax. Un soplo de grado 3 es un soplo moderadamente fuerte, que se escucha con el estetoscopio. Ya a partir de un soplo de grado 4 se describe al soplo como un soplo fuerte, ¿no? Que podría encontrarse hasta con un frémito palpable. Un soplo de grado 5 ya es un soplo muy fuerte, que también tiene frémito palpable y puede oírse cuando el estetoscopio está parcialmente retirado del tórax. Es decir, si mantiene una distancia relativamente corta con el tórax, sin que el estetoscopio esté sobre la pared torácica, se puede percibir. Y ya el soplo de grado 6 es un soplo muy fuerte con frémito que puede oírse con el estetoscopio retirado del tórax. Es decir, puede oírse sin estetoscopio. Entonces, para hacer más o menos un resumen, una vez que se identifica un soplo en la ocultación, lo que debemos hacer es clasificarlo para posteriormente reportarlo, ¿no? Se localiza el soplo donde se encuentra, se determina si es sistólico o diastólico, se clasifica según su cronología, como lo puede ser meso, holo o telesistólico, proto, meso o telediastólico. Ahora, una vez que se clasifica por su cronología, se clasifica también por su forma. Puede ser creciendo, decreciendo, romboidal o un soplo se podría decir en meseta. En este caso es un soplo aquí, como podemos ver, constante. Y ya posteriormente que se clasifica por cronología, por forma, se clasifica por intensidad. Grado 1 de 6, 2 de 6, 3 de 6 y así sucesivamente. Lo que voy a mostrar más adelante es un ejemplo de cómo se describe cuando se hay un soplo. Y finalmente cosas que también se pueden agregar a la descripción del soplo en la historia clínica, ¿no? Como puede ser su tonalidad, puede ser alto, intermedio, bajo, o alguna cualidad que tenga el soplo, ¿no? Sibilante, áspero, arrastrado o musical. Cabe recalcar que generalmente todo lo que son descripciones de soplos o hallazgos de soplos suele ser descrito por especialistas, ya que tienen mucha más habilidad en reconocer estas condiciones. De mismo modo, hay instrumentos como estetoscopios ya avanzados que facilitan la percepción de lo que son soplos. Y bueno, cuando ya tenemos todos estos datos, se puede plasmar en la historia clínica, como el siguiente ejemplo de aquí, ¿no? Un paciente varón de 60 años de edad con angina de pecho. Al examen físico se oculta soplo mesosistólico, romboidal, áspero, intensidad 3 de 6 en el segundo espacio intercostal derecho con irradiación al cuello, ¿no? Aquí se ha descrito, se ha determinado si es sistólico o diastólico, en ese caso sistólico, se ha determinado también una cualidad que tiene, se ha determinado su forma, se ha determinado su intensidad y la localización, ¿no? Y su irradiación del mismo modo. Y ya bueno, finalmente eso sería toda la exposición. Muchas gracias.